Ég með Gústa hérna, Guðmundur Ágúst, og við ætlum að kynna fyrir ykkur jólagjálista Mohawks sem við getum fundið á mohawks.is. Og ég ætla bara að gera, hérna, ég ætla að gera smá magic, við þess. Ha! En hann að, jólagjálista Mohawks! Gústi! How are you doing today? Hérna, við þurfum við, ég ætla að reyna að finna Gústa. Hérna er... Gústi, hvað ertu? Hann ertu? Ég hérna. Woo! Hæ. Þú ert í beinni. Ég er í beinni. Í beinni. Hérna, ég skal sko segja það að við erum að fara að kenna fólki hvernig það á að fara á mohawks.is og kíkja á jólagjálistan. Kísan mín er að væla. Hérna. Hérna sjáum við jólagjafa tjekklistan 2012 sem sagt á mohawks.is ekki .com heldur .is og þetta er Íslandi og þá geti ég sem sagt eins og þið sjáum við ég búin að krossa hérna í Alien Workshop legur og skölkend í Heyrnartól It's the shit, það er bara, þetta er brjála sko, hérna, og þetta er á góðu verði, þannig að það er all good. Og ég meina að ég geti fengið eitthvað einhverja plötur og eitthvað svona Steezy shit. Steez. Og síðan sjáum við það, þið getið postað þess á Facebook og síðan getið sent óskalistan á, þú veist, mömmikar, pappikar, ömmikar, afikar, frændikar, frænkikar, bróðurikar, systurikar, vinikar, kærsnikar, kærstanikar, all that shit. Einhvers, einhvers. Þú veist, manneskinn sem þeir eru að senda til, nafn sendanda, nafni þitt, e-mailið þitt og stutt skilaboð, það bara, þú veist, má ég fá þetta eða mér langar í þetta. Og síðan bara, þú veist, sendi þetta, ég veit ekki hvað ég að skrifa hérna. En ég bara skrifa, þú veist, mömmu eða eitthvað, síðan, þú veist, Andri, og síðan er Andri, sterki, hotmail.com, og síðan, þú veist, bara, please, má ég fór svona, þið ráðið, og síðan bara, þú veist, ítið á senda eða eitthvað svona, og þá er þetta bara komið. Appu, og ég meina að ég geti postað þess á Facebook hérna, check it, the sweet, see the shit, yeah, ok, share, allavega, það var þetta bara komið, veist, þetta er ekkert mál. Nákvæmlega, þegar þú búin að þessu, getur þetta bara gert því trainflip eins og þú vill. Já, ég meina að þú veist, bara check á þessu, þetta er ógæslega sniðið, út af því að þú veist, nei, þannig ég, þá, sem við þannig ég, Hérna. Og hann er Gústi hérna, Já, við sjá þig Hérna, þetta er ótrúlega sniðu þannig að hérna, fólk getur fengið að vita nákvæmlega hvað eitthvað langar í þannig að við fá ekki, veist, ég veit ekki æfisögu einhvers leiðilegs manns og þannig að já, checkið á þessu og þannig að síðan megið þið muna líka að það má alveg á hann að channelinu skilur ég íta á like eða subscribe eða comment einhverju nice sem er endilega ekki hægt að horfa á af því að það er eftir að koma miklu fleiri strákar og það eru ennþá strákar eða stelpur sem eru ennþá sem eru að skeita og eru að progressa mjög mikið og hver veit að einn daginn getur þú verið í þættinum Þú getur verið í þættinum. Þú, þannig að í myndavélinni. Já. Þið megi senda eða kommenta eða eitthvað svona shit á þetta vídeó. Eða þið getur farið inn á Facebooku okkar. Ég heiti Guðmundur Ágúst Heiðarsson og þetta er Andri Sigurður Haraldsson. Þú sendur bara skilaboð inn á Facebook og spyrð hvert þú megir verið í þættinum. Já. Annars getur þið líka farið á facebook.com/perfectlylegalproductions
og þá fáið þið like síðuna og getið checkað á því þar. Hérna, ég að pæla hvort þetta sé ekki bara að, veist, komið eitthvað í góðan farveg hérna og hvort við ættum ekki að fara að chilla bara, fá okkur eitthvað að borða og checka á jólagjafalistanum. Ertu game? Já, og við erum hugsanlega líka að fara að gera þess að þætti upp á Bláfjöllum. Would you like that? Það væri mjög fjölbreytt. Þið munið sjá eftir svona 5 sekundur, munið sjá eina klippu úr Bláfjöllum og endilega kommentið eða eitthvað bara mér alveg sama. Hvort að þið myndi vilja fá One More Try upp í Bláfjöllum. Ok. Nei, betur, ég í fókus? Ég ekki í fókus. Það er alltaf lagi. Þið sáuðu þetta, þið heyrðuðu þetta. Ég elski ykkur.